4.3 billion people live across this vast continent called Asia, and we are telling their stories. On this edition, On the Lookout, vigilantes in Thailand take matters into their own hands to put a stop to human trafficking. And coming to the rescue, a Turkish teen helps Syrian refugee children work through the psychological damage of war. One of them told us that he saw his mother dying in front of his eyes. A bomb came and exploded right next to her mom. I'm Tony Cheng, and this is Assignment Asia. From Syrian refugees traveling across the Mediterranean to try and get into Europe, to those of the Rohingya ethnic minority coming down here on the Andaman Sea in rickety boats trying to move to Southeast Asia, it's clear there is a global dilemma over refugees. Thailand is no exception. Here the refugees are targeted by human traffickers who abuse and exploit them. But there's a group of vigilantes here who've decided to try and put an end to the human trafficking that's taking place in their own backyard. So we came down here to Phang Nga province to try and meet them and some of those people that are being exploited and in some cases even killed. These men are vigilantes, volunteers, on the trail of human traffickers. And they're the only thing standing in the way of a people smuggling route worth hundreds of millions of dollars a year. จุดนี้เป็นจุดที่ขนโรฮิงญาจากถนนใหญ่เข้ามากับรถตรงนี้ถอยรถแล้วก็ให้โรฮิงญาลงปุ๊บรถเขาจะกลับไปแล้วก็ผ่านด่าน They set out for a grueling few hours march up into the hills overlooking Phang Nga. They know the traffickers use this route to skirt around checkpoints on the road. But they have to be careful. The gangs of people smugglers are armed and dangerous. ปืน M16 เหมือนกันที่เช็คมานะว่ามีปืนเถื่อน M16 1 กระบอกแต่อาวุธปืนสั้นนี้เขาต้องมีแน่ They travel further up the path. The jungle is thick and the mountains steep. The team are all volunteers, but they feel they have a duty to stop the human traffickers because no one else is. เรามีความจริงใจที่อยากจะทำเพื่อประเทศเพราะการที่ทำงานตรงนี้ท่านมานิดท่านนายอำเภอเขารู้ว่าทำเพื่ออะไรตรงไหนเหมือนพวกผมรู้พวกผมก็อยากทำตรงนั้นให้ประเทศเรามีภาพลักษณ์ที่ดีไม่มีเรื่องแบบนี้ให้ต่างชาติได้ทั่วโลกเขามองเราในจุดที่ว่าเป็นประเทศที่ว่า The vigilantes find a ripped dress in the style of a Rohingya Muslim woman. The rips indicate an assault. They think this was evidence of a rape, a fate that befalls many of the women on the human smuggling trail. And they say the traffickers have done much worse. One woman they rescued told them her husband had been murdered in cold blood. เขาบอกว่าเขาพาสามีมาด้วยแต่สามีเขาก็โดนเชือดคอทิ้งที่รู้สึกว่าน่าจะเป็นที่คุระบุรีตอนที่ให้ล่ามมาสัมภาษณ์มาสอบนะเพราะว่าเดินไม่ไหวไงสามีเขาไม่สบายคือการที่ว่าไม่สบายเดินไม่ไหวงี้คือเป็นการถ่วงเวลาของพวกที่ขนไงมันเลยไม่เสียเวลามันก็ฆ่าทิ้งเอาพวกที่เดินได้อะไรไม่ต้องมีการถ่วงเวลามันไงพวกนี้มันต้องใช้เวลามันต้องให้เวลาน้อยที่สุด The traffickers herd their human cargo up the mountains like cattle. We've just walked an hour through the thick jungle up this steep mountain. This is the path the Rohingya take to skirt around the checkpoint on the main road down below. It's the main checkpoint on the road going to the south, the only way they can get out of here. For us, this was pretty hard work, but for many of the Rohingya who come down here who've been starved in camps down on the islands along the coast, getting through this kind of jungle is virtually impossible.